Lalhai pahnina bung 18. Hezekia inlal thu. Chun Ela naupa Israel lal Hosea kum 3 an lal kum chun hieng hi a hung na. Juda lal Ahaz naupa Hezekia chu an lal ṭan a. An lal ṭan chun kum 25 mi a nih. Chun Jerusalema kum 29 an lal a. A nu hming chu Abi, Zekaria naunu a nih. Chun a pu David thilthaw ang po thaw vein Lalpa mithmua thil ṭha tak a thaw hlak a, bawlhmunhai a sukbo a, lungphunhai a sukchim a, Asera dam a phur a. Chun Mosie dar ruol siemhai chu a suknawi vawng a. Chuonglai hun chen chun Israel thlahai chun a kuoma rimtui an la raw rawp hlak a nih. Chu chu Neustan an ti hlak a. Ama chun Lalpa Israelhai Pathien chu a ring a. Chuongchun ama hnunga Juda lalhai po pohai laia ama ang tukhawm an um naw a. Ama hma khawm an um bawk nawh. Lalpa chu a chel tlat a, ama zui chu a petsan nuom naw a. A thupek Lalpan Mosie a pekhai chu a zawm a. Chuongchun Lalpa chu a kuomah a um a, a suokvakna taphawta chun a tluong tlung pei a. Assuria lal chunga chun a hel a, a rawng a bawl ta naw a. Philistin mihai chu Gaza khuo chenin a ram chin po po le ralvengtuhai in insanga inthawka kul nei khuo chenin a hne vawng a. Samaria tluk thu. Chun lal Hezekia kum 4 an lal kum, Israel lal Ela naupa Hosea kum 7 an lal kum chun hieng hi a hung na. Assuria lal Salmaneser chun Samari khuo a hang run a, a hang inhuol a. Chun kum 3 an voi kum chun a lak ta a. Hezekia kum 6 an lal kum, Israel lal Hosea kum 9 an lal kumin a nih Samari khuo chu a lak chu. Chun Assuria lal chun Israelhai chu Assuria rama a ṭhuoi a. Hala rama dam, Gozan rama Habor vadunga dam, Media mihai khuoa dam an umtir ta a. Lalpa an Pathien thu chu an pawm nuom naw a, a thuthlung chu an bawsiet lem a. Lalpan a siehlaw Mosie thu a pekhai po pohai ngei kha an pawm nuom naw a, an thaw nuom naw leiin. Sennakeribin Juda khuohai a runna. Chun lal Hezekia kum 14 an lal kumin Assuria ram lal Sennakerib chu Judai rama khuo kulpui nei po pohai chu thaw dingin a hang fe a, a lak ta a. Chun Juda lal Hezekia chun Lakis khuoa Assuria lal kuoma chun, Thil ka lo suksuol ta a nih. Min kinsan nawk el rawh, i mi phut taphawt chu tuor pei el ka tih, tiin thu a thawn a. Chun Assuria lal chun Juda lal Hezekia chu tangka talent 300 le rangkachak talent 30 a phut a. Chuongchun Hezekia chun Lalpa ina tangka um po po le lal ina ro sie khawmnaa mi po po chu a pek vawng a. Chu ṭum ngei chun Hezekia chun Lalpa biekin kawtkhara mi le Juda lal Hezekian bana rangkachak an luonhai chu a lak thlak vawng a. Assuria lal chu a pek ta a. Chun Assuria lal chun Tartan dam, Rabsari hai dam, Rabsake hai dam, sipai tam tak le Lakis khuoa inthawkin Jerusalem khuoa lal Hezekia kuoma chun a tir a. Chun Jerusalem khuo chu an hang tlung a. Chun an hang tlung chun puon sawpna phul lampuia dil sak hnung lem tui lakna kawla chun an ngir a. Chun lal chu an hang ko chun, insung tieng hotu Hilkia naupa Eliakim hai, lekhaziektu Sebna hai, chanchin ziektu Asaf naupa Joa hai an kuoma an va suok a. Chun Rabsake chun an kuoma, Hezekia kuoma chun hang hril ro khai, lal ropui tak Assuria lal chun hieng ang hin a tih: I ringna innghat inthawkna hi ieng am a na? Indonaa ding chun remruot thiem le hratna kan nei a nih, i ti a. Nisienlakhawm chu chu ṭawngbau el a nih. Tu am i ring a, ka chunga hel i na? Ngai ta, hi luong hmawlpawr Aigupta hi i ring a ni awm a, chu chu miin a ring san chun a kuta sun a tih. Aigupta lal Pharaoh chu ama ringtuhai po po chunga chun chuong ang chun a ni hlak a nih. Annawleh ka kuoma, Lalpa kan Pathien chu a nih ka ring, in ti chun ama chu Hezekia chun Judahai le Jerusalem mihai kuoma, Jerusalem khuoa mi hi maicham hmaa hin inbiek ding a nih, tiin bawlhmunhai le a maichamhai lak hmang pek kha an nawm a nih, tiin. Chuongchun ka pu Assuria lal le thu intiem ro. Chuongchun sakawr 2000 pêng ka ti che a, a chunga chuongtu dinghai i hmu thei ding phawt chun. Iengtin am tawlailir le sakawr chungchuong mihai thua Aiguptahai chunga i ringna innghatin, ka pu mihai laia chin tak hotu pakhat khawm hi i dangkir zo hrim ding am a nih? Chun hi ram hi Lalpa thu ni lova sukse dinga hung am ka nih? Lalpain ka kuomah, chu ram chu hang thaw la, sukse rawh, a ti a nih, a ta. Chun Hilkia naupa Eliakim le Sebna le Joa hai chu Rabsake khuoa lunginsiet takin i siehlaw hi Suria ṭawngin mi be lem rawh. Chu chu kan hriet thei si a, kul chunga mihai na hriet ta hin Juda ṭawngin mi be ta naw rawh, an ta. Nisienlakhawm Rabsake chun an kuomah, ka pu chun in pu kuom le nangni kuom chauha hieng thu hi hril dingin a mi tir am a nih? Kul chunga ṭhunghai nangni le anni, mani ek la fa ding le mani zun la dawn dinghai kuoma hin a mi tir a ni bawk naw am a nih? a ta. Chun Rabsake chu a ngir a, Juda ṭawngin rawl inring takin a khek a, Lal ropui tak Assuria lal thu hi lo ngai ro. Lal chun hieng ang hin a ti a nih: Hezekia hlemin um naw ro. Ama chun a kuta inthawkin a sansuok thei awm si naw cheu a. Hezekia chun, Lalpain mi sanhim ngei a ta, chun hi khawpui hi Assuria lal kuta chun pek ni naw ni, tiin Lalpa chu inringtir naw raw se cheu. Hezekia thu chu pawm naw ro. Assuria lal chun hieng ang hin a ti a nih: Min rempui unla, ka kuomah hung thla ro. Mi tinin mani grep hruia mi le mani theichang kuonga mi fa seng unla, mi tinin mani tuisunsuo tui tlan seng ro. Nangni ram anga bu le uain ram, bei le grep huon ram, olive le khuoizu ram, thi lova in hring theina ding rama ka hung ṭhuoi hmakhat cheu chun, Hezekia Lalpain mi sanhim a ta, tia a thlem cheu khawmin pawm nuom naw ro. Hnam tinhai pathien po po laia mi hrim hrimin an ram chu Assuria lala inthawkin an sanhim ta hlak am a nih? Hamath le Arpad pathienhai kha khaw lai am an um ta le? Sepharvaim le Hena le Iva pathienhai khawm kha khaw lai am an um ta le? Samari khuo kha ka kuta inthawkin an sanhim am a nih? Ram tin pathienhai po po laia mi chun tuhaiin am an ram ka kuta inthawka sanhim a? Lalpa chun Jerusalem khuo hi ka kuta inthawkin a sanhim ding a na, a ta. Anni chu an to zing a, bau khat khawma an dawn nawh. Lal thupek dan chu, anni chu dawn naw ro, ti a ni si a. Chuongchun lal insung tieng hotu Hilkia naupa Eliakim hai, lekha ziektu Sebna hai, chanchin ziektu Asaf naupa Joa hai chu an silfen keithlerhai inbelin Hezekia kuoma chun an fe a, Rabsake thuhrilhai chu an hril a.